Hi guys. Hi, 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 hi. Good morning, good afternoon, good morning, good afternoon. Abeg me remove that thing for there. This up. Good morning, good afternoon, good evening. I greet you all according to your time. Happy weekend, happy weekend, happy weekend, happy weekend. I just came back from supermarket. I wan cook. I go do shopping. Hey, I go do shopping. So guys, I want to drop wetin I go buy. Then I'll cook. I'll cook. I want to go show. I want show una what shopping wey I do today. Only today, oh, I don waka. I don buy something. Yes, I don do shopping well well today. See me, I show una wetin I wan buy. I go dey arrange am for fridge. I buy this strawberry. I buy strawberry. I go Africa shop. I go Kik. No, na yesterday I go Africa shop. Yes, but I never arrange am. I think I wan arrange am. Happy weekend. I buy strawberry. I buy this one. I wan do sauce fish after I cook pepper soup finish today. So I dey put am for freezer. I don arrange some more. I can't remember say ha. I never show una before I arrange. I need to show am. Okay? I buy. See wetin I buy. See wetin I buy. Eh? Na tomorrow I wan use this one, or later in the day. Now I wan use this one. This strawberry na for my baby, my little baby dey like strawberry. Me, I no dey buy expensive things, so I come still buy ample. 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 I wan do salad. Every Sunday now I dey do salad. I no dey do salad every day. See the salad wey I dey use. Na salad wey I dey use be this. I buy this salad. I no see groundnut oil buy o. I no see groundnut oil buy o. My groundnut oil, dem don finish am before I come back. So I dey put am for fridge. I come buy this idodo. This idodo, how much you take buy this idodo? Okay. I buy idodo wey I wan use tomorrow. Tomorrow sauce or in the evening. In the evening. Now I wan use this idodo. And that idodo be like say na 5 euro we take buy am. I no remember. Eh? I come buy bread wey my son. Good morning, Juliet. I come buy bread wey my son dey carry take one one to school. This bread now, I put am for inside cupboard here. I come still carry juice. As I just dey carry am enter house, na I dey take for inside. I come carry juice. I carry juice. I come take this malt. Una know this malt na, na dey sell am for Netto, dem dey sell am for Penny. I come carry one. I come carry one. I come still buy this rice. I buy only 5 kilo. Na 10 kilo I dey buy. I no dey like this rice. I no dey like am. Na the 10 kilo, na the other one I dey like most. So if I buy 10 kilo, na only fried rice. Na fried rice I wan cook tomorrow. Now I take buy this one. My favorite fried, I still get some more. E never finish. See am. The one wey I leave before I go Nigeria. See the one wey e remain for inside. So when dem dey say dem no chop, dem no chop. Me, I leave. See am. I buy this one. I know this rice now. E be like president rice. Na the same rice, long rice. See am now, buy the same price, everything. I come buy butter bread. Butter bread. I buy butter bread. I buy Coca-Cola. I buy juice. Eh? I come buy banana. Me African. I buy banana. I buy banana. Hello, good morning. I come buy banana. Banana just scatter. I come buy banana. I still get some things for inside car o. I buy banana. I buy cake. I come buy carrot when I want to cook fried rice. I wan put am. I get wetin I want to cook fried rice for inside freezer. I buy banana, I buy carrots. See, I don put some for inside fridge. I buy this thing, e good for man well well. Ah, Akure Ologbo Junction. Make una buy for una boyfriend, dey make the thing dey thick. Next time, if man dey chop better thing, the wetin dey come out go dey fresh. You stand me? Then I wan do fish pepper soup and boga. I'll come put boga. Join am. See the boga. I dey pick am here small small. See am, boga, I come put boga and crayfish, big big crayfish, take cook the pepper soup. Na tomatoes pepper soup. When you go let it starch, join una know that iyo momo. Okay, okay, thank you. Iyo momo pepper soup. Now I wan cook iyo momo pepper soup. So I come buy this bread. This one na for hamburger. Homemade hamburger for children. I buy this one. My children, they like this bread. Since I start to dey buy this one, now this one we dey buy the big one. They no dey finish am. E be like say they dey waste am. So I no come dey buy that American bread again. Now this one I come dey buy. Nikki, you first go celebrate for yourself. Me, I block your generation ass. I come buy this one. Me, I come buy crate of milk. Crate of milk. Oh, oh. Leave am, carry am. Wait, me, I bring out whether I fit carry am. So don't fall. I come buy crate of milk. This milk now, my children, they like milk well well. Their favorite na milk and meat. My first one, they dey drink milk like water. One milk, you no dey carry me. This kind milk now, some people dey fit use am for 1 month for two children. Me, I no dey drink milk like that, but e no dey reach. E no dey reach for my children. You understand? E no dey reach. So if I don drop am now, I come arrange am. If I don show una finish, I come buy this one wey I take dey clean ground. This one I dey use am, and this one I take dey clean where I for dey cook. I buy this one. This face mask, na my son dey take one one go school every day. I come take two. Maybe on Wednesday, I still get three for house. Good morning, MC. MC Monkey. I first still get for house. I come take two, join am. For Lidl, if you wan buy mask wey your pikin dey carry go school, go buy for Lidl. This one na 45 cents. You know say I no fit deceive una. I dey buy expensive, I dey buy cheap. Mask no be fashion. So I come buy this one 45 cents. Na Lidl dem dey sell am. 45 cents. You understand? I buy ketchup for children. I buy mayonnaise because now I dey eat salad. Maybe na im dey give me pimples. I buy atuna. This one na atuna wey I wan take do salad. See am. Salad. This one na for jollof rice. Jollof rice or stew. OMC, you no call me now. You know, I come buy this one. This one, e be like say e dey sales, €1.90, €1.29. Me, I put am for fridge. The yogurt, I don put the yogurt for fridge. Me, I show una yogurt wey I buy. This yogurt, before, see yogurt wey I buy for myself. Me, I show una. My son yogurt wey he dey use, when I dey give them. I dey buy different kinds of yogurt. Me, I show una yogurt wey I dey buy. I dey buy different, I no fit carry all of the come out. I don scatter am. I dey buy this one. I dey buy this one. I dey buy this one. Different, different type. Buy different. You understand me? So this one, na we take dey eat bread. See hot dog. Hot dog. I buy hot dog. This hot dog, e dey here before. No be now I buy am sef. Now this one we take dey do breakfast. This one na keze. Una know keze now. Those, you put am for under the bread. On top of the bread, you come put one of this one for breakfast before children go school. You understand me? So I will dey put am for fridge back. Yogurt, e good for fridge. Yogurt good for fridge. Oh, vegetable. Vegetable good for fridge, or e good for house also. Vegetable, I dey buy different kind of vegetable. I still buy onions. You understand? I dey buy vegetable well well. May I show una vegetable wey I buy? Some dey freezer o, some dey freezer. I know say fridge, no be everything dem dey put for fridge. I buy this one. This one na still vegetable. E no mean say na only that vegetable na be vegetable. This one na vegetable. Carrot. I don first show am. Salad. All those ones na vegetable. People no know vegetable. Apple. And this one will go fridge. All those ones will go fridge. Me, I dey like vegetable for house, so I no dey buy only one. I dey buy different kinds of vegetable. E good for woman. You understand? Now this one I wan add join my salad. I get carrot for green beans for downstairs. I will add this one join my salad. I will add this one. This one now. Tomatoes, tomatoes na kilo na 3 euro something o, very expensive. Na summer tomatoes take dey cheap. Summer. Na fresh tomatoes take dey cheap. This one I wan use am take cook pepper soup and the sauce wey I wan cook. These tomatoes now na almost 2 euro something. E no reach 1 kilo finish. See, e reach na, abi? I no know. 2 euro something for these tomatoes. I come buy tatashe. Shengari. Shengari, I come buy shengari. Shengari for my children o. I come still buy chips. Since I come for Nigeria, na now I go market. I tell una say I never comot for this house, una no believe. Na two bread I even buy. Yesterday na I buy this one. No, na today I buy this one. The one wey I buy yesterday, na two, this bread too na I get for this house. See am. Na see am. I dey like this butter bread. Na me dey chop this one. This one na my son. Na my children dey eat this one. You understand me? So, all those ones wey dem dey talk, house wey dem for no, if I to say I fit carry, if I go downstairs, if I go where I dey put my deep freezer, my internet network go, e go off. If I show una my freezer, una go. Una go. This one now. This bread now, put am here. This one na for hamburger. This one na honey. My honey don finish. I'll go market. I'll go buy honey very soon. This coffee, e don tey when I buy am. Na this coffee I dey use now. Aldi dem dey sell am. I no dey drink coffee like that. If I drink am, I no fit sleep. So na once in a while. If the day when I no wan quick sleep, na I dey drink coffee. This month, I'll put am. This one, if you wan buy this one, na Netto dem dey sell am. You go buy for Netto. Anything wey I buy, I dey show am to una. Make una know where dem for dey sell am. My shopping. Be like say I'll go Netto again today because chicken wey I wan take cook the fried rice, na Netto I'll go buy am. That strong chicken. Dem dey sell am for Rewe, dem dey sell am for Netto, dem dey sell am for Penny. Abi? I no know. Na that one I wan come buy. These tomatoes now. Eh? Na I dey use this soap sometimes. You know say children cloth, e dey always dey dirty. Mothers wey dey buy expensive clothes, soap, you fit still buy. Sometimes I dey buy expensive one. Sometimes na this one I dey almost dey buy. Soap na soap. Then I come buy that scent. That one wey dey make am. Lot of fish. Okay. Thank you. That one wey dey make am the scent, I'll come buy am join am. E good if you wash children clothes. The scent, you put that scent join am. E dey good well well. You understand? E dey good well well. E dey good well well. Always put that scent. I no fit go downstairs. I for go bring am, make una see am. Make una always dey put that scent. Or even though una no come spray perfume for una children clothes, that scent cover am. That one wey you take dey wash cloth, cover am. After you put this one, you come put that one, e dey make children clothes the same. Me, to iron clothes, I no fit dey iron. I no lie to una, my children clothes, I no dey iron. Na only if I go no dey go party, I no dey go out like that. Say kindergarten, my son go start kindergarten on Monday. Na he go start kindergarten, the small one. The big one, e clothes. If I wash am, if I wan spread am, I will dust am, make e for stretch. I no sabi iron clothes. E no dey used to me. Even my own self, I no dey iron. Sometimes, if my guy see am say e too much, E too skew, so e go help me. To iron clothes na, I dey allergic to am. I wan do tilapia. This one, this plantain. This plantain, I want to do tilapia later. I'll come do tilapia, sauce, and I no do salad today. Tomorrow, I'll do salad. Tomorrow, I'll cook fried rice. I'll cook fried rice tomorrow. I'll do sauce today and udodo and tilapia fish. Na carton I buy day before yesterday. That carton I buy am 19 euro something, almost 20 euro. Wetin dem dey sell 15 euro before. The rate wey things take dey cost these days, the thing tire me. The thing tire me. So, see wetin I buy. First time when I dey buy this thing. First time when I dey buy am by myself. Before, if my car get my screen wash, screen clean, that thing wey dem dey put for screen to wash screen, car screen. If e finish, I go car wash. They'll collect 10 euro for my hand, sometimes 15 euro. They'll fill am for me. You understand? So, I look and say na shortage. We need to dey economize. Shortage, now go buy this one. 13 euro 99. Later, I'll come go put am for my car because una know say rain wey e fall day before yesterday, me too, na my husband dey help me. Even me, I no sabi lie. I no dey package to iron clothes. I no just know why. E iron. I no dey iron. Package no dey, we no dey fake life. Fake. My clothes, I no dey iron. I no dey iron clothes. Na so I take dey use wear am. Even my children clothes, I no dey iron. So this one now, later my car, una know say, I don't know whether una take Jamie, rain wey e fall, all those rain wey e shower, if you see all cars, if you see all cars for street, all of them dirty. All of them just dirty. So tomorrow I'll wash my car. I'll wash my car. I'll clean inside. Maybe I'll dey live video if I dey do am. Since I buy my car, I never carry am go car wash o. Una no bother. I'm a car wash of myself. My compound big well well. I get parking space where I dey pay put 30 euro, abi 25 euro, 25 euro. Now I dey pay every month, automatic. Now I do am. I get parking space where I dey pay put. They no dey follow me drag. If you put your car there, I'll call you police. They will tow am because I dey pay put. You understand me? So tomorrow I will dey wash my car for my compound. I'll top am with this one. This one na first time when I dey buy am. I know the limit. They teach me for school where you put am reach. So even oil, na me I dey buy am by myself. Oil when I fill last, I carry am go car wash. They collect 15 euro from my hand. Small oil. Okay, thank you. You know say if I dey talk, they go say fake life, fake life. Nigeria people like fake life. Fake life wey dem dey live, wey dem no fit explain. You understand? I come dey rake say, no be me dey wash car, dey pay. Na me dey wash my car. Na me dey do am by myself. I no dey pay. I'm not a lazy youth. So next month now, I'll start school. Money to do my hair, na me dey cut am. My children hair, na me dey cut am. Imagine take 10 euro to cut children hair. Na 20 euro. You go put am for their account every month. Na money. Yes. Cut am, e dey neat. But e don get one barber wey I get now. Na Oronigbe brother. Na 5 euro e take dey barb. E dey 30 minutes from me. Abi 25 minutes from me. Sometimes if I wan give am better shape, I'll go there. Me and my children will go there, go shape our hair. But say normally, na me dey cut our hair. So, no be everything that they use money to. This nails now, see am. Na me fix am myself. Wetin I wan come buy now for nails? Na that thing wey they take dey dry nails. Now I wan come buy now. You understand? My son dey start school on Monday. Make I show una wetin I buy for my son. I go kick my last born. He dey go. No be everything una dey spend money take dey do. Make una learn how to economize. You understand? This one, I first get am. This water bottle. I buy this one for Kik. Na Kik I go. I forget to buy makeup things when I say I wan buy. I buy this one for Kik. This one now, na three in one. Three in one. Na three set. One for bread. For school, when I see for my son, you know, till September, you know, they eat afternoon food. Na September, they start to dey eat afternoon food. You go dey close by 2. See am. Na three, four in one, four in one. One for bread, one for carrot, one for ample. Or I fit dey put carrot, I'll slice am small small. I'll take small carrot, small ample, I'll put chengari for inside the bag. Na four in one. I buy this one. Kik, make una no dey package. Learn how to economize. You understand? Even though your guy wan buy expensive something for you, no be every time. Follow your man plan. No be a consumer. Don't be a consumer. Some people, the money wey dem no work, wetin fear no let them use their money to buy. Man wan just buy am for them. Wetin dem never buy for their life. Dem go dey point am. E be like girls wey no dey chop salad. If you carry dem go restaurants, dem dey force themselves dey chop salad. Package, fake life. Girls wey dey use am take dey chop for house because say dem wan tell the boy say I be big girl. Dem dey use fake, dey hold fake like say na cutlass. Fake life, be real. Na be the kind life wey I dey live, and people love me for who I am. So I come buy this. I never see better bag wey I wan buy for my last born. I buy this. So how much I take buy am? I no lie to una. I buy am 7 euro. Yes, na I take buy am for my last born. So with, you know say I just come for Nigeria. Later I'll come change am to better one. Maybe I'll come see better one buy. For now, me start with this one. This one. Now I wan start with. Me I show una shoe wey I buy for am. Okay, I never show una this one. Wait. I come buy this one. I buy this one. Na Lidl I for buy am. I get before. I buy the one wey I first buy. I buy am for Amazon, 40 something euro. That one big pass this one o. See am. 40 something euro. Now Lidl carry am come out in case you wan buy. This one I get color. Even though you no put am for inside cover, e go let you use. E good make we dey change our pillowcase and our cloth. My pillowcase now I wan come change. Now na this thing I buy. I first still buy one before I carry, I go Nigeria for Netto. Netto carry am come out. I never open am. Cover cloth for summer. This one now, I just buy am 10 euro now. I take buy am. I get boot for am. Aldi, Aldi. Now for buy in case you wan buy, go and get your own. So change your cover. Use white. If e dirty, throw away. E no cost. 10 euro, 30 euro, 40 euro. Throw away. Yes, my love. You dey understand. Better responsible mother. When you know how to plan life, dem dey understand my program. All those fake life, dem go still call you, come insult me. Now, na own be that. I no dey fake. Yes, na me dey run everything. I dey buy cheap. I dey buy, I know. Me, na me I show una knicker wey I buy, joggers wey I buy for my son. My sons dey wear expensive clothes. Based on say this small, I first tell una say I no dey buy expensive clothes for my son. You understand? So I'll show una joggers wey I buy, join am. E get many clothes. I just see am, the thing cheap now, I buy am, join am. Make I show una. But wait, me I break am. Fake life must go. See am. I buy this one. The thing cheap. No say I don dey prepare for a kindergarten. See am, this one. I buy this. How much I take buy? Oh yeah, go back. I buy this one 6 euro. I no lie. Joggers. When you want to dey go kindergarten, strawberry. Don't worry, I'll wash it and give you now, okay? Thank you, my love. See am, I buy this one 6 euro. Make we dey learn how to, no, e get one, no be kindergarten pikin wan gas go. If you wan gas, say you wan wear better clothes, go be cloth wey the brother use remain. When e still clean, when e dey expensive. Say I go buy new clothes, marker. Carry go kindergarten wey dirty. Every time when my first son dey go kindergarten, here dey always dey dirty, dey cut. Here, e dey always dey cut. Please check this video as you come in, please. You understand? Make we learn how to economize so that our man go grow fast. Don't be a woman wey dey consume man. After all, no be me work am. No be me work am. So complete. If you be woman wey e be say sabi economize, you no get problem with man. Anything wey man give you, you be okay with it. You understand? If you wan live expensive life, go and look for work. No be man go dey give you money when you want to live expensive life. If you dey work your money, you get your own money. Anything wey you like, use am take buy. Nobody go ask you. Say you dey husband house, your mate dey wear marker. You go come dey compare your husband, say na your mate dey buy Bond Street, na your mate dey buy Gucci for him wife. My sister, go and work. Okay, if you be that kind of woman, I no dey husband house, no mean say na my character make me not dey. I said tell una the egbo wey I born for. Na every time he take dey come. Yesterday, as he see am say I no give am attention, he come dey curse himself. He say no man go marry me. Let hope so. Maybe before I go marry, he go die. You understand? But I say he come, I no give am attention. He start to dey curse me. You know say person, you know our men, if they come find you, thank you, my love. If they come find you, say you no give the chance, they go start pepper body, frustration go enter their body. Please share this video. Those are our baby papa wey no want make we marry. If they no gree make we marry for their present, they go kpa. We will marry for their back. Yes. If you get yeye baby papa, no go back to her. If you good, you good say you look and say na your temper, na he best for sure. Thank you, my love. Na your temper make you first pursue am, go back to am. If you get yeye baby papa wey e be say e no sabi talk, I first tell una say I first dey use the matter take dey make video. Any small thing, e go send me woman picture. Any small thing, yesterday as e come beg, I no give am attention. E still send me two women attention. You know say na confused idiot. Yes, he's a confused man. If you get better baby papa wey e be say na your character make am comot before e come back, go back. No perfect man. If na yeye idiot, yeye idiot, eh? Na e character no good, make you first comot. Don't go back, oh. As e see am say I don, e hear say I don get boyfriend. Now e come beg. Now e come. Before, when dem dey curse him mama say dem wan useless my enemy, why e no come? Why e no come? Yes, you see am. Why e no come? Good morning, my love, Favor. Why e no come? Bad idiots. Na so dem be. Dem no dey like make person dey happy. And anytime I take the relationship, na so that agbo dey always dey come. E go come, come dey beg to distract me, not to make me move forward. Na e way just be that. E way. Down or say, as e see as I no give am attention, start to dey curse himself. Say me I come better. E go use me dump me. If e use me dump me, I go carry another one. If e use me dump me, I go carry another one. So no you cry my cry. Cry your cry. Me, I go, I buy this one. I go Africa shop, oh. Yes, maybe. I don't know. See am. I'll throw everything. I still buy this one for children. No be me buy am, oh, na oga buy am when e dey come. I no lie for that one. Yes. I buy this malt. Yes. I dey drink African malt. I dey drink Oyibo malt. See the other malt. Una know say I no dey live fake life. If you no fit buy that one, go buy this one. This malt is a very good malt. Thank you, Ada. See am. See am. This malt, go buy am, e good. If you get yeye baby papa wey e be say na so so curse e dey curse you because say you no go back, block e nyash. In fact, no block am, dey change DP. Make e dey kpai. I block, eh? If you no fit see, you go block yourself. Every time I come dey beg me, I no dey give am attention. If you get better baby papa, say na your character pursue am, go back. If na egbo stitching, bastard, never you go back. When I no get boyfriend ever since, why you no come? When e dey curse me, why you no come? Ogbomagbe destiny. You wan come distract my movement. Idiot. Fool. I come still buy this one for kick, for children to play. You see am? To play. I buy this, how much I take buy am? 7 euro. Yeah, 7 euro something. I no dey live fake life. I dey talk am the way e be. I no fit mislead una. This one now, I no buy this one. I no buy this one. I don already pack my son. Things wey dem want for kindergarten, I don pack am. See am. This one, na my son use am before. My son, I use am before. Na the trouser be this. Na those things. Thank you, my love. Na those things, na dem dey find for kindergarten. I don prepare things. Where the house shoe? Me, I look at, see the house shoe wey I buy. See am. House shoe. I no see blue buy. This one mix with pink. Na house shoe for kindergarten. Now, that for winter, summer, I still go buy summer. I don prepare am for kindergarten. You understand? So, if to say as you leave me, my life come dey miserable, you go come back. You go come back? No, na bastard. Also, if you say I come back, as you see, I say, I don move on. Every time, you go turn back. If I no gree, go dey curse him papa, him mama. Dey place curse on him mama. You understand me? So I come still buy this juice. This juice. This juice. So, my beloved, I wan start to dey cook now. You wan go bath, abi? So, I wan start, wait. When I no vex, I wan turn the camera. Person wan pass. You understand me? I wan arrange these things. I wan arrange these things. Close the door, abeg. I wan arrange these things. This one na underground I dey put my washing machine underground. So, all those ones now. The one I fit arrange. This banana, I no dey put banana for fridge. Yes, na. Yes. Na now you wan come back. Egbo. Life is a lesson, my love. This my banana, I no dey put am for fridge. I no know about una. If I put banana for fridge, e dey black. So, I no dey put am for fridge. I put am here. See chin chin wey I do before I go Nigeria. When that agbo dey talk, see am. Dem no finish am. This chin chin na when I go Nigeria now I do am. 'Cause my son, in case he no eat food wey she cook, you know say some children dey select their mama taste of food. I do a lot of things for house before I go. This chin chin I do am before I comot. If he dey eat am with milk, you understand? So that one wey dem just dey talk nonsense. House wey dem no dey chop food, dem dey know am. You understand? House wey dem no dey chop food, dem dey know am. So all those ones for kindergarten, I'll pack am for one bag. Later, I'll go arrange am. Make una go buy this one. This one very thick. The thing thick o. See am. E thick. How e dey Age boat for Aldi? Go buy. Go and change your bedspread. No, no be every time dem take dey wash. Some white one, if you use am, e go black, e go come dirty. To wash am go be problem. So, this rice, before na 11 euro. Before na 11 euro. Now, dem increase everything. This biggie mama. Na biggie mama. Before na 11 euro. Now, dem don increase everything. Everything come dey expensive. Me, I hang am again. I put leg for the rope. You understand? So, if una get yeye baby papa, make una no go back. Ogbomagbe destiny, no. If dem reject you, dem go feel say maybe you no get man wey go carry you again. You understand? Once dem see am say you don move on, na there dem wan come back. Dem wan come distract you. Useless bastards. Useless bastards. See cake. This cake na yesterday I buy am. This cake, if you get this kind cake, you no fit cook. You no fit cook. Abeg, as a single mother, no be every time dem dey cook o. You no get who you dey cook for. Yes. Go and buy all those cake, petty, petty things. If you reach my room, petty, petty things na e full am. No be every time you dey, all those bread, all those kind bread. You don get them for house. You no fit cook. See am. You no fit cook. Eat wetin you get for house. You get, make sure say you get cornflakes, petty, children, petty, petty things. You know say our Europe children, anything wey dem eat, dem let dem dey dey okay. As a single mom, you no need to buy yourself, my sister. Make we no dey package. Make we no dey package. Yes. Make we no dey package o. Package no good. Package no good. As a single mom, no stress yourself too much. Get petty petty things for house. See am, this my place so. Make I show una. Na petty petty things. Make I show una. See am. Una see am. Children stuff. Na e full am. No be today I buy them o. When that idiot dey talk, e dey find money wey e wan kpa. I come smile pass am. Una see am. See chocolate. A lot of all kinds of chocolate. E dey this house. See am. Everything dey. E dey here. She dey find money wey I wan give am. When she wan carry go house, she go say maybe I'll give her 200 euro now, say spend that for my children. She no go spend 10 euro because everything dey. She go get extra money. As she do me now, I do her, good morning, Sister Josephine. Yes. Do me, I do you. You do me, I go do you. She no charge me before. Out of jealousy, she come dey charge me money. So that kind person, you no mess her up. That's why if you wan spoil your travel, don't mess her up. That money wey she dey find, orí ẹ̀ ní. Orí ẹ̀ ní. You give her wetin she charge you. Now let that one. See am, this one they never open am. Una see am. A lot of children things e dey. I no dey see me, I no buy. Imi emi ede. See am, bum bum. Everything dey. E dey here before I go Nigeria. Make she go dey talk nonsense. See bread wey I buy before I go Nigeria. Dem no eat am. Na me open am yesterday. Take one for inside, wrap am. Ogwaligo. You dey find money. See am. Eya kun emo. How many I wan fit show? How many? Ogwaligo. This juice, me I put am here. Me I come. As a single mother, no be every time you go dey cook. Make we no dey lie o. This one na fried rice I wan use am cook. Tomorrow I cook fried rice. Before I come, if you see my kitchen, e be like potopoto. She no touch one kitchen one day. She no touch. She dey find money. She no clean. Na anytime wey my guy come, na he dey clean the house. She no touch it. She only sit down dey find money, dey chop free food. I'll keep them here first. This one, these two, these chips, and this one. Eh? Na Keller dem wan go. I get my Keller where I dey put things, eh? E pass three bedroom flat. Very big. The day when I will see chance, I'll show una. Very big. You understand? I dey pack something now. If I see something for road, I dey put am there. I come dey load am dey go Nigeria. Na so I wan dey do am now. Na make me dey find responsible man. When e be say e dey think like me. No be, oh, sister bring money. Sister bring money. If you get better man, when e be say e sabi plan, I dey drive. As I dey drive, dey go, I see something for street, I'll carry am. I'll come dey drop am there. You go go carry container. Container na 4,000, abi 3,500. If you no carry container, go buy that truck when e get back. Eh? When e get back, this German, if you get plan, as dem dey throw away something reach, if you go reach share, bed na money for Nigeria, second hand. Don't let any bastard come spoil una dream o. Any bastard. I no wan put this one for fridge. If I put am for fridge, e dey give cough, e no too good. So, I don pick my, see wetin I pick. My burger. This burger now. Now I wan add join this fish. I go carry the big, big crayfish come now. Me when I wan add join am. See am, this fish. Now I wan take cook pepper soup now. Yeah. Now I wan take cook pepper soup. Imagine, I dey use wetin dey their body. They dey curse person. Wetin dey their body, now they dey curse person. Na two tomatoes, two. Now I wan add join. Everything when I buy so, na every Saturday, now I dey go supermarket. Sometimes anything wey dey come finish, I still go replace am. Na two onions I dey buy, two onions. I dey buy this red one, I dey buy this white one. My red one don almost finish, e remain two. Na sometimes I dey jam am for Lidl, sometimes Aldi, sometimes Rewe. I go find am buy, na e good. Dey eat vegetable. Vegetable e good for body. E good well well. Dey make your skin shine, no be cream. Those also that dey use hatred take dey talk to person. Na jealousy o. Jealousy. So, I come wash am now. I first cut am. I first cut. If I don do wetin I want to finish, before I come arrange wetin I buy. See am. The reason why I dey find house, my kitchen, na, no be, na gas. Na gas. I dey find electric. Where that place wey get space to do something. I dey find. Listen. That place when e get space to do something, that make me dey find electric kitchen. My house very good. Only problem when I get na my kitchen. I no like my kitchen. Because my kitchen now, I no fit put America fridge. See my gas. See am, me I show una. See am. Una know this gas now. Na this one I dey use. I need electric, electric. Because this one, I dey consume money also. I dey pay for this one separate. Good morning, Daniela. I dey pay for this one separate. I dey pay for light bill separate. So if I dey use electric, na only one bill I dey pay. You understand? Na only light bill na I dey pay. Happy weekend, Nelson. Happy weekend. Please, as you come, share this video, por favor. You know, e good make we dey live simple life. Simple life o, no be packaging life. I will put crayfish join this thing. Crayfish dey downstairs, downstairs. I go find go help me go break am. Good morning, Nike. I don't know wetin I wan call you. Una name no be here o. Una name no be here. Una see, I say na weekend I take dey do something weekend. I dey do something weekend well well. Only this shopping wey I do for house so 2 weeks. How many things dem want to dey replace this thing? Whether I say when I dey go Nigeria, if you see my house, e be like where dem dey sell food stuff. Pray make you no jam bad people. Wait me, I first rest am. Make you no jam bad people. Bad people is a bit tough. You know, if you want make special topic, if the people wey no fit use you, they go dey commonize your name because you wise pass them. I don rest am. You need to rest am. My Ronibe sisters, dem una good morning. Guten Morgen, Alex. So if you want cook pepper soup, this pepper soup, eh? Na for you fit use am eat pounded yam o. You fit use am eat pounded yam. You fit use am eat. You fit use am eat. Oh, one don for pick am and rest am. I no fit lie to una say I no rest am. See am. If you see as everywhere clean, wetin I buy just now, na im dey passage o. Wait, me I show una my staircase. I never arrange wetin I buy. Una you see for ground there, my baby's things. Una see am. You no see am. Everywhere clean for the house. Na see am. We no dey live a dirty house. I don't live a dirty environment. Una see my kitchen. This one na my rubber. Rubber when I dey put, use rubber to return. Una see rubber. I never return those ones, so I need to return am. Una see as my kitchen pure white. I'm a neat girl. I'm a wife material. I'm a wife material. And if you come still dey with man wey you dey support, it's na person wey you still dey meet. You got me? So, my fish now, I never wash am o. My blended crayfish. Ehen. See my blended crayfish. No mind them. You think say me I dey mind them? People wey dey always dey show parlor, show one side of house. Na me wan come my, if una want me, I take una go my room. I don live a fake life. Sister Joy, good morning. Thank you, Joe. See my crayfish when I carry come for house. See am. I don blend am and pepper, so I no need to blend am join am. I don blend the tomato. I wan change my blender. I never go fit go Media Markt. The one wey I see. Hey, yeah. The one wey I see, I see am 89 euro. Let's say 90 euro. Na set. Now I wan go buy for Media Markt. I wan change am. Okay, if you wan come out, you let me know me. I'll bend the camera. You wan come out now? Mama. Papa, oya, go back. I need 10. Oya, pass. 10, Mama. Papa, come and take bread and juice before I finish cooking. Okay? So I wan change my blender. Yeah, you need Käse. Okay, you need, okay, wait, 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 wait. Wait, let me bring strawberry for you. You take this first before I finish cooking. I dey cook now, I never cook finish. Well, invite me, make I come eat. This one. No worry, I'll invite you. I never cook finish, and the dog dey hungry. So I wan give her strawberry. I need one. Yeah, wait. I wan give her strawberry. Mama, we fall down, Mama. I don't want you to show in the camera. Go, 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 go. Wait there. The one wey dem don show is enough. I wan make I wash am. Wait. Papa, ya go back. I don rest am. Me I comot the net. Papa, ya come and take strawberry. Wait, wait, wait there. Let me give you. Take, Papa. No be only you go shop this. Abi o. Abi o. This catfish, tilapia fish wey I wan use, tilapia. I no see catfish buy. I no too dey like am like that. Na wetin I go do? Na wetin I go do go make me use am. Na this one na catfish I take dey cook pepper soup. But I no see. Na this pot I wan use. I wan change. I also change my pot now. E get one pot wey I see for Otto, 150 something euro. Na that one I wan buy. If you see pot for Nigeria, the way e fine. See am, this my tomatoes now, eh? I'll put everything here. I'll come cook am first. I'll first cook am before I put. I'll cook am with the boga before I put the soft fish. As I take dey cook my pepper soup be this o. I know you know say everybody, make una no laugh me. Everybody know as I take dey cook. I even go, I go this thing. Kick, I'll go kick again today. I'll go kick. I wan go buy wetin I wan pour this crayfish. See crayfish now, I wan put crayfish. It's already blend. It's already blend. Una see am? So, see, this one na big spoon. No be the small spoon o. Una see my crayfish. Oga, I believe that be big crayfish o. Be like say if I no put am, you know say I no fit go down. Three spoon I put, three big big, no, medium spoon. Now I put. I'll go kick again. I forget something. I wan go buy rubber to put all my crayfish. All my crayfish. See my pepper soup spice. So, na this one I buy come from Nigeria. Then this one I first get when I buy for African shop, I'll miss am. As I take dey cook my pepper soup now, dey show una so, I'll miss am. So I'll go wash. Where the rubber? Where rubber when I take wash this thing just now? Okay, see am here. This boga now, wash am. I'll cook am together before I come wash my fish. So because you know say boga, Mona teach me how to cook o, we dey learn, you know, nobody is perfect. Na make I wan dey learn makeup now. Nobody is perfect o. Mona no laugh me. Mona no laugh me o. If I no do am well, Mona, una put me through. Na make us we be woman. We need to dey learn from one another. We when you know when man no favor. You understand? We when man no favor. That things wey we dey learn from each other, so that if we go relationship again, e go favor us. Make we disappoint our enemy. They say the downfall of a man is not the end of the world. We as a woman, when e be say e no good for us before, we need to learn from each other. Pepper, me, if I put too much pepper, my children no go eat too. My son, no matter as pepper go plenty reach, as far meat is concerned, no your butter, no your butter. E go let you know say I want to put everything before I put am for fire. My first son, that one with meat. Thank God say na me talk am. Na carton of meat, carton, carton like that. I no dey go market go buy 5 euro fish, 5 euro meat. No, I don't do that. I don't do that. See, I dey use different type of Maggi. I no dey use Maggi. Good morning, Victor. Good morning. I no dey use one Maggi. If you check this Maggi now, no dey inside. This one dey inside. I no cut. I no use all of them. Chicken Maggi dey down. Chicken Maggi dey down. So I no fit find the chicken Maggi now. I'll come remove for this one. I'll put the chicken Maggi for up. I dey use three type of Maggi. I wan put everything, then I go put am for fire. Make we no dey live fake life, my people. I no come outside be president pikin. Anyhow our house be, oh, see, my nut don fall inside. Anyhow our house be, make we dey show am. Na my parlour I wan come change, so my parlour be say make I change house first. My parlour. Na leather chair, leather chair wey I get. If you no arrange am, e dey hard. I dey find chair wey e be say the pillowcase no go dey fall. Thank you. The pillowcase no go dey fall. I no put two Maggi o. Now I don put one Maggi. I'll put half. If the Maggi no come reach, I'll call add am join am later. One and a half Maggi now I use so. No, I no get work. You wan employ me? Employ me now. You wey you get work. I no get work. Na you dey pay my bill. I don put am for fire. I don put am for fire. Then you go suffer dey done. That tomatoes wey I blend always stop mixing them in. It's not good. Okay, no vex. They no dey no finish. I don already mix am. See, I don mix am. I don mix am. Where the Tony stick? See am. I no know, my sister, no vex. See am. I don mix am. I don put am for fire. I don turn am. So the tomatoes go come done well well. E go done. E go done well well before I come. E go done, e go go down. Then I come put more water. Put the fish. The fish no dey take time to done. Fish no dey take time to done. So this one na the fish wey I wan use. Fish wey I wan use. Make I carry this cup comot here. You know? I just wan mix am for down. I no wan dey carry camera up and down. If I dey cook alone, na fire I dey mix am, but I no wan dey carry camera here, there. You understand? So, make una pardon me. If I fit come out later, later I'll go Media Mart. Or One. You need this? I want to put them. Okay, one for Crystal. Yeah, take. Now see this my rub. You know, dey give Christine one. Okay? So, I dey cook o. Na cake that they eat now. I'll come give them. One for him, one for the other one. I no dey buy one thing. If you give one, you no give one. Na fight. Na no house wey boys boys dey. House wey boys boys dey. As e dey be. So if you open this cake, you no wrap am. You need? Yeah. Wetin don give you? Oya, take. If you open am, you need to wrap am. Make breeze, if breeze enter, you come strong. Everything wey I dey open, see, I dey put am here because of breeze. Make breeze no enter. But I dey like, love it soft. And you see, wetin I dey talk just now. As a single mom, all those petty petty things, and you cook very well. Yes, so I can cook o. See am, my brother, man wey you dey carry woman as a housewife, you no dey meet up. If you get woman, leave her to do something. You want those housewife things, you no dey reign again. And any woman wey dey hope on a man as a housewife, you go suffer, my sister. If man give you 100 euro, na 1,000 euro. Thank you, Comfort. You understand? You understand? Let your wife do something. All those housewife, African mentality. House where only man for dey work, that union no dey improve. E good make woman and man dey do something. If man dey work 8 hours, even though na 4 hours woman dey do, na something, na contribution. And if you be woman, your man no gree make you work, na gbomagbe destiny. He want make you dey look him hand. And na curse e go dey curse you before e give you feeding money. Be that woman, if man shakara for you, eh? My children don't like the... Be that woman, if man shakara for you, fit shake body. E dey pain me well well. Say you just dey open, if pepper no dey, Maggi no dey, na problem. I no get oil o. When my friend dey come, I say he bring me, he bring oil from house. Na the one wey he bring come for me, we no see oil buy. I no see oil buy. So, who learn that comment just now? As housewife. Okay. As housewife, housewife no dey reign again, my brother. We are in new generation. Okay? Women, no hope on any man o, na curse. The curse. Now they dey curse you before they give you. If you talk, eh, they go say, "As I do for you reach. As I do for you reach." Man dey support women. Say make you just come put all your hope on man. My sister, Ojawe Awai Ebo. Be that woman, if you no give me, you tell her, "Fuck you, fuck your money." You understand me? You go put the carton fish wey I buy yesterday, e no big. E no big. The fish no big. Na two two I cut am, two. Two two now I cut am. And as I do this thing finish now, eh, this fish, wetin you take wash fish, no let am sleep the house, e dey smell well well. E dey smell well well. So, buy online. Olive oil. Okay, olive oil. E be like say na that one I come buy. I'll go market again. If I don cook for them. Wetin you call that this? You say your son, no, me, I no even know wetin dem dey call that cake o. I don't know wetin dem dey call am. I don't know, na cake I dey call am o. Sometimes I no lie to you as a single mom. No, if I no fit cook, I get petty petty things. I get pizza. I get chicken nuggets. I get hamburger. I get all those petty petty children cake, biscuits, bonbon, all those kind of things. As a single mom, my sister, if you tire, relax. You know say sometimes, some day when you just dey think about your life, dey weak. No, you no compulsory say you go cook. You make sure say you get all those malts, different malts, juice, you know, wine, meat for fridge. You no need to wine to gbegbo o, my sister o. I gbegbo my wayo. Get cornflakes, milk, all those things. No let am dey finish for your house. If you no fit cook for your children, give them, make them chop. Put pizza for oven or microwave. Do chicken nugget for them. You must not cook every day, my sister. Yes. Me, I get bread. If I eat bread, only my belle, na only if my guy dey around. Weekend. If I eat bread, sometimes Monday to Friday. Ile ba, eh. Yeah, okay, okay, okay. I don't know the name, my sister. You know say me, I no sabi lie. Na cake I dey call am. You understand? Me, I no sabi lie. I don't know the name. You tell me? So, I gbegbo my wayo, my sister. Get all those petty petty things. Or go buy kebab, chop, sleep. Buy two kebab, cut one for your children. If they be baby o, my son, e go fit finish one. Sometimes e no dey finish am. Those ones wey dey talk say lazy woman, I no dey cook. No be every time you dey cook. Imagine, imagine, my children now, they no dey like food when e don too tey. If they eat today, if I cook this one today now, hello, if I cook this one today now, in the evening, they no chop am. In the evening, they no dey chop am. You understand me? They no dey eat am. So, for me to come dey cook morning, cook evening, na wetin I get, I will give them. Before, I dey cook three times a day. Na usually na me legba abete. Now my social come tell me, oh, my social and my friends, they say I dey spoil them. Hey, imagine how they cook different food every day, every day. Whether I no dey tire, now I come stop am. Make we no dey package as a single mom, make we dey use our life take dey do am. Some children, if you give them pasta in the afternoon, they go eat am in the evening. My own no dey eat. Now I make me all those chicken nugget, pizza, you know they finish for my house. If I no fit cook, I'll give them that one. So I don cut am. Before I wash am, I need to comot all the bones. This my shirt, I'll wash am today. Single mom no need to suffer herself o. Agbegbo oyo, my sister. I wish, eh? Comment and I wan start again, abi? Una wan start with this bad comment wey una dey leave, una come dey let me dey talk to who I no suppose dey talk to. It's very bad o. Make una change. Commenter and caller, they are the problem on this social media. Commenter and caller, all those tired people, you don tire. They are the problem on this social media. You got me? So go, all those your fake friends, they go hide. My kitchen? No, God forbid. I'll go the outside dey cook. See my kitchen now. Mama, I need hot dog. Give one, take one and give me Christian one, okay? Yeah. Why my kitchen go dey outside? Good morning. See my house now. I'll dey duplex, my kitchen go come dey outside. No. My kitchen no dey outside. The house now, the house, wetin make me wan comot? If to say na all the house, they no lock one room, I for no comot for this house. One room, if you see one room for this house, e be like paradise. Master big bedroom, swimming pool. You fit swim, eh? E dey there. Swimming pool. Bedroom still dey down. You know how many bedroom dey this my house? One, two, three. Three bedroom. Three room. Different, different room, bedroom. Two toilets. Two toilets. But they come lock one. The master room wey for inside where bedroom dey, where I suppose dey swim. I dey swim. They lock am. So, na im be the thing. You understand me? Yes. Na my landlord. But so already, you come check whether things dey. Na make me wan comot. I too dey close to my landlord. If I wan help person now, say I dey find house, I dey come for Italy. How much are you paying? My sister, this house na miracle. If I tell you how much I dey pay for this house, you go surprise. As this house clean reach, if you want, I'll take you round. I'll take you round. See am, the house clean, eh? Feel everything mirror. And if I dey cook, if not, I for take una round. My house to airport na 3 minutes. Stuttgart Airport, 3 minutes. I no dey hide my address. I no kpai person. My house to Stuttgart Airport na 3 minutes. You understand? 3 minutes. This house, e dey for my Bahnhof, 2 minutes walk. If train dey comot in 4 minutes, I fit run go enter train to Stuttgart direct. 30 minutes to Stuttgart direct. I run direct train o. I run go enter train. The train go first stop. First stop na airport. You no see am? First stop na airport. The train, I fit run go enter 4 minutes time, 3 minutes, I run go enter. E dey Bahnhof. Everything, all supermarket, Kik, Penny, Rossmann, Penny, Pata Pata, dey the Bahnhof. How much I dey pay? 610 euro for the house rent o. House rent and neben. Heizung no dey o. Light bill no dey o. I no sabi lie. Very, if I tell person, they no dey believe. Very clear. I enter there, they give me the house. I see the house, they dey renovate am. After 1 month interval, wey they finish renovation, I take enter. Make you see am say na clean house. And the landlord love me because I dey clean am well well. Good morning, my sister. No, that one na city black too many. I no fit come that side. Where black for plenty, I no like am. Problem. Gossip too many for Bremen. Bremen that side. No. I don't like am. Stuttgart na the best place to stay, work, everything. You know? So I see this house, duplex, cheap, everything. I no dey stress. Here to supermarket, all supermarket, Netto, Rossmann, dey under my house. Aldi, Rewe, me I open, me I own this thing. Rewe, Rewe, all supermarket, e dey here. E dey here. You understand? E dey here. That, I be Bremen. I get many places. For I know many people for Bremen, many friends for Norway back years, but she is helping you. Yes, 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 yes. My landlord, eh? If you get like my landlord, you no comot for this house. I no be landlord wey dey pok. No, sometimes when I dey do my driving school, e get one boy wey I dey use wey dey toast me that time when he talk to my mommy. If you no see chance, come take look my children. Sometimes, I go lock my children. If we have you over, my landlord go come. He go see them. He no go talk. Then they see that kind landlord. If na some aproko landlord, when that nanny come out, go dey shout for outside, he go call you police, make they go carry your children. Pray to get like my landlord. Everything wey I dey buy for this house, wardrobe, bed, chair, he with his wife. Ha. Now they dey help me dey fix am. They are the best people so far. They say that they see wetin make my landlord give me the house. When I newly born, I carry my children come. E good make una dey look, dey clean. If una wan go appointment, go check house. As the woman just see my children, she just fall in love with my children. She, na because of my children she take give me the house. She say she wan put person. Make e no be like say dem lock the house. Na her daughter wey e marry, wey e dey Frankfurt, get the house. You understand? Na her daughter wey e marry, wey e dey Frankfurt, get the house. But she dey husband house. She no marry o, oyibo no dey marry. She dey do living together with her husband. She get one daughter. You understand? She just put me here. Me no be like say the house dem lock am to dey clean am. Me think say na Bremen side o. No be, but na Dortmund side, that side. Yeah. She just put me here. Me I dey clean am. My landlord na man and woman wey e be say family wey dey mind their business. Okay, Essen. My godfather na Essen e dey too. You understand? My landlord na family wey dey mind their business. No be oyibo wey e go see you see something, you go dey report. Na im make me still dey this house. Despite say e dey always dey come. Na very, if not, I for lose my children for that nanny. I'm telling you the secret. My landlord don come meet my children three, four times when I dey do my driving license, when I go give the cartoon dey watch. But e dey come say dem no dey cry o. You know, I never hear am for outside. Or make e go tell my family, no. If na so, I'm a poor landlord. I for don cower here o. I no lie to una o. Hey. All my things wey I dey buy, I no dey pay for fees. Na him dey fix am. Get one cupboard wey I take dey do video, wey I dey put my stand. All those cupboard wey I dey put, wey people dey take dey read, wey you get wardrobe, wey student wardrobe, cupboard. I don buy my own. Na my landlord, day before yesterday, I tell una say I wan fix am. Na him come fix am for me. They just take us as family to children. Na so my landlord be. If you get like my landlord, you no comot for this house. Not, you know, my car, if my car get problem, na him I go call. This water so wey I buy, this one for car, una no worry. Na him go come fix am. My curtain, na him dey fix am. Everything for this house, na him dey fix am. Na him make me no wan comot for the house. And they dey mind their business. No be I'm a poor landlord. I'm a poor landlord. I'm a poor landlord, no be him. I no dey, you no fit cope. Oya, go back, go back. Thank Mama. Okay, good boy. I need hot dog. I will give you a dog later. You know, see as this boy dey consume. You know how many things he don take, strawberry now. He don take that cake. He don drink this one. Na hot dog now. Una see am. They can consume. When they go dey say child benefit, child benefit. Na house wey pikin no dey chop, na child benefit be big deal. House wey pikin no dey chop, na benefit for be big deal. Pikin wey no dey chop. If your pikin na children wey you use do school take spoil, abeg my sister, child benefit na nothing, e no dey reach. Sisters wey I bring for Nigeria. Na this one I dey cook for so. No, I no give am, I no give am. You know say I say, because say I dey camera, if na some people package, you go give am, no give am. Okay, dey house, house no easy for our side o. But this one, make e no go be like say na the starch I go carry come out o. Na starch akamu, make e no be like say na the akamu. The akamu now, I come cook red beans. Ah, it's my Nigeria when I go, so when the pepper dey, ah, I really bring something. Na the one wey I lost, na my curtain and my bedspread. I lost am. I know I forget the bag for airport for Lagos. I no see am. Some part follow me come, some part no follow me come. Some part come, some part no come. So, I no give her o. It's not good. You see am? No, na you dey talk this one so, but some live video presenter go come here say she no fit give her pikin hot dog o. Na stingy woman. Stingy woman. No be everything wey pikin cry put. No be everything wey pikin cry put that they give am. No package. No train your children like that. He must not cry for everything. He don eat strawberry. He eat cake, he drink juice. He say no for now. Then na before I cook finish, na pounded yam I wan take give them. House wey dem no dey chop, na child benefit be big deal. If you be person wey dey live expensive life, you come buy, you come pay for internet, pay for light bill, pay for different thing. My sister, child benefit is not, it's good make we do something. Let us do something as a mother. You understand? Let us do something as a mother. As a single mom, staying at home alone, eating, doing nothing, it's not good. You know, it's not good. E good make woman get something doing. Na make dem dey insult all those live video presenter. E dey pain me for body. Na their hustle dem dey. Dem go say woman no suppose dey do live video. No, na man suppose dey do live video. Na man suppose dey hustle. Idiot. Dem no get husband. Their husband no dey talk to them. Their husband no dey talk to them. No. If you marry, since your wife, your mama was a boy, boy follow your mama. Marry woman wey you dey lock for inside house. Me, I no fit marry man wey go, me, for me to marry man wey go kill my career, dey lock me for inside room, I go dey single. All those traditional stupidity men. When you go say na only man suppose dey talk. German wey we dey, na woman dey rule am. Luwaya tegi yeke, wameni uwaya so why? I was so. Traditional men la luwe. No mind them. Women do something. Child benefit is not enough. What a man can do these days, a woman can do it better. Save your money. Money wey you wan give la boy. Go buy trailer head. Dey load am small small. If na once you fit load a year, na money. Na for you to give them make dem take lick kpekus. If you dey be that kind mugu, then you be the best woman to them o. Good woman. Woman, I marry a woman, my woman is so submissive. But if you no be mugu, you are the useless woman to our Nigerian men, especially Edo men. Awa be you wawa. As dem dey condemn me, the Italy boys, e get one video wey I do for them. I will post am later. Italy boys, dem no dey let me rest. Because the showcase wey I dey showcase, una no look, una look me like fool. For me to give man my money, you are kekia. Why bother? My money is for my children. Why would they worry? That one when I dey tell say she exchange man, me and I no friend, na do we do. I no dey give man my money. It's my logo. Who know me for Spain years back? We know me well. I no dey fake. I no get wetin I dey fear. Only wetin I, well, even my family, they go, if they fuck me up, I dey fuck them up. I'm a well, I'm pure. Ugbe o. Ask my family, if I vex, if I carry load go house, my mama, na the one wey I give am, na she go take. If she touch wetin I no give her, she go pay. Imagine share the business, eh? Na im make me be who I am today. Those cage wey una dey find woman wey una wan put them. Good morning, my love, Joy. Cage wey una wan put women, iye gbok one na people. I what do I do or die? Who dey my house, na God go bless you, and I respect you. You get luck to marry a better man. Who no dey, who no see better man, make una leave them alone. Na destiny, omo na, omo na. Destiny na be life. Life na destiny. No woman no want me marry before. If I no good, the idiot wey I born for yesterday, I curse am. He dey come dey beg me every seconds. Yes. Every seconds, already do I in am. Imana kwene. No be so aro, you no go see you go marry you. I agree. I don born. Marriage no be my prayer point. I show una wetin everything yesterday. Already do I in am every seconds. The Egbo still talk am say, he send you message, say me I send that money because he know say you like money. Oh, yere mo kwe. Because un tano. Ogbo magbe destiny. Omo gi. Now make am say, Yobo say, I love her step. If not be that woman wey dem dey use mouth take dey kill her career. If you like born for 100 men, wetin matter be say plan a bright future for that children. Children go waka come, they will grow, they will grow, they waka. When me grow, me and my brothers dey, all of us we scatter scatter. My papa get 17 children. I no know. Na only my mama children I know for inside. Where all of us today? They no waka. Those olden days thoughts wey dey take dey discourage our women to be inferior. If you no get better man, my sister, move on. No let people bring you down without only wetin dem want to talk. Follow me. I no dey husband as I agree, but I better pass una. Iwa koyo. I agree, but in a once or what? With that one alone, more na true for me. Iwa me nwa eh, you also eh. I no be that woman wey person fit push. No, I'm just like when I make am when they insult Mommy Monica years back. I go say na my type of person be this. How you do gwa ebwede? Nothing they go tell me for this life wey go me. Unu me ma agbe kame. Who know me for Zaragoza? They go tell you. And me, I may be okoni wa no eba, no eba subdue me. Wetin you want talk wey they never hear before for this social media? I born. My family chop my money. Because of that one, me and they no dey play. Fine. Na wetin they do, they still talk am. Yes. Who are many of una? If to say I no be strong woman, my family therefore don use my hand take rub ground. I'm telling you. Now make me dey tell women, you. Make una be that, make una no weak, no matter what. Don't be a weak woman. When you are a weak woman, they will overuse you. Don't be a weak woman, eh? If not, you will regret this social media. Amakia, you do guano. Thank God, me, I no get family wey they wan go arrest. Ine. Mwaya, mwaya, moto, I can my house now go. No, I dey renovate. Person, nobody dey there. Even though I don renovate finish, na tenant una wan go meet. Tenant, or wait, tenant, no, no be now, no be me wan stay there. Na Lagos I wan stay. Lagos. Ijedo. Ijedo. No, I no worry myself. If I go Benin, na hotel I go stay. Lagos now I wan stay. In time, oh. Later. It, city where you for grow, e not too good when you stay there like that. Who be my papa? Who be my father? And if I never buy house for this abroad, e might make a oh. Yes. Even the rain, blah, blah, was safe, eh? That make me wan go. I wan finish my school this year. Start work next year. Get up be fisted. And if I wan buy house, I for credit too. I for credit. If guys remember pay ya for here okay. And I up and down wan buy duplex. No ya bagbe ya kino to me ko. Awa bebla boy. Where kia? Man, where you dey go with your shoe? I beg go no, no shoe here. Oh. Give me Eh? Small cup. Eh? Me? Yeah. No man go take me. Yes, my love, you are right. No, na every time I take the talk, I no be secret again. Oh. Me mind talk where me mind make eh. I never buy house for abroad, I never make am. Single mother, you want to build your life, go and work. Your baby papa go from distance, dey look you. He go dey expect say you go carry belle. You no carry belle. He go dey shock. No be all, some people go just leave man 1 year, but they mweko ni. Wa mweko. Wa mweko. Mona dey carry belle. This fish I no wash am. I wan wash the hair. Wa mweko. Mona dey carry belle. You go eat. Mona no dey carry belle again. Mona no dey carry belle. Hey, mu, if una get two children, focus. Save the little you get. Go and work. Amweko every year, awa amweko. Na because of paper make me mweko. Ebe ye mo jagbe. As I get belle before I appoint grant in any. Awa idiots. Who I declare? Na paper make me carry belle. Te be, maybe I hear farmer we hear. You know, man. Before the, when they collect my paper, I know wetin make me carry belle. My family. My six plot for Okabe, you know, Yakino. 3 3 M. You know, Yakino, you go, mommy. Oh, who need now we be me now frustrating, you know. Go me gwale be, now take carry belle. Before I come born, they come grant me. I want bear you wow. Me. I mean, I make a limit. I make a limit of church again. You know, see, a woman that shameful, even your shameful not correct. You when you get husband, you not get joy pass me, my sister. You get out of here. Just get out of here. Even the family may, I will why for street. Some of una, una come Europe, una never buy six plots. Talk like say family, you sell six plots out of una property, una no for street. Why for street? Only ya say to ya o. I say, ize iya e. Ize iya e o. Azemu tasi. Iwa teye iwa kinu to ina we. Abegbe. Nu wa e wa ri ese ni. U wa ri ese. Wa ri mi go me. Ori tiya. E pain dem. This head of fish, e good to wash o. You know say e dey draw well well. See am. As I wash am, you no see am. I'll still wash am again. See, if you be woman, my sister, if you talk too much, yes, I talk too much. Get out of here. If you be woman, you get by a yeah family. Mama. Papa, oya, go, go, go. Eh? If you be woman, eh? You get a family. If you look and say, yes, you wake up. You know say they no want me you marry. Turn back or then your life go change. Your life go change. Your life go change. Okay, but when I really start social media, my family go dey threaten me. And they go carry you come out. You know where you go buy your bola work there. Yeah, yeah, not to fail here. I really not to tell. They want me that they use you. When I wan marry years back, my sister when he tells my ass, she say I no go marry. Or easy point where they weapon where they where to bring in the back and where I make it. Or probably no we go here. He just out there but she said she no go come. Say na dog they fuck them. And I'm not happy. Make what beautiful. Now a useless husband. They call men while they give am fake information. Say I go Nigeria no reach house. Ugbe o, ogun ogbo. E go me go saga we Facebook in pa. Gbagbe me. Gbagbe mo tiyan. Mo wa e wo ogun gbe. Ha. Gado talo eh. When he carry a wife go UK, he dey call me, me I dey send them money. Me I dey send them money. Me I dey send them money. Imagine you marry. Me I no dey husband, so I don't want me I marry. Me I come dey send you and your husband money. Wow, warrior. Idiot. If you get family when they dey husband house, if you get sister when they dey husband house, you no dey husband house. Then they put their frustration for your body. No matter eke o. Uwe kwa woto. Awa be you wawa. Ege na. I no try ya o. No ma kwa te gbe eh. Where what wa enjoy. Thank you. You dey husband. Yes, I put some salt. You see wetin you remind me, my love. Ah, comfort. You don't see am. This my commenter. Una get use o. God go bless you. I forget to even put salt. This girl, na me you, na me and you cook this food. Na me and you, you dey observe. I no put salt for the food. Thank you. Thank you, my love. Thank you. I forget before. Thank you. Una see am. Una say you talk too much, but to say you no tell me, una see am. The thing don dry. E don done. The tomatoes don done. You understand? So I'll come put water now before I come put the fish. Some people, they just put tomatoes for fire, put fish, they just do am together. If you get family wey dey husband house, eh? Every time they dey call you for money, oro water enjoy kwa, wero water. Ayi, we go kinya. When they carry money go give them, let them go and work. You know they forbid to marry. Now, be now make them dey disturb you when you no marry. No me go amukinya. Wahala jare social media, you want to jack my make we you give me go kill because he wise in. Since 3 years, you not vow, you know where. You gonna give me a. Now me dey do my things myself. Ere worry you man so what? I'm done. Wa aro water. We are there we we kita we ya. Abi? Tamota for we no pa gbe gbe me, no kwa lo me kwa lo. I know how to respect people. Eh? Know how to respect people. No man, I go block am very soon. You understand? I know how to respect people. You no find me, I no dey find you. If una come matter, I come vele everything. When Sarah never talk, una say she come carry family matter come. Always Sarah all learn they cannot imagine. I won't turn. They no want make you marry, they dey find money. E good make you strong. If you strong, your spirit strong, they no fit do you anything. When can you hear Larry? When can you hear Larry? I was stop on. Man, I stop on. Oporere wa we. Oporere wa we. I was stop on. As me stop on, I saw my spirit. A spirit in my own neno. I back be. I back be. I will make you way. Do me, I do you. I know they find no find. I respect people. That is how I was trained. But say I don't find you say you woke up prognosis for my life. I couldn't allow my sister. Anything you want to tell me, I can tell on the social media. Where the butter? Eh? Where the butter? Anything. Akure. Ologbo Junction. Now see as I wash the head. All those kata when it inside the head. All those kata when it inside the head. I don't throw am. So family dey, na me be the last girl for my family. Na me come abroad. Na me come abroad. Me ke atie we, but they say na dog dey do them. They no wan come. Ni akwa liga we bu ni ai. Who are tell you we we kuwa? We we no jie. I was do kuwa. No one more family. I'm 16 years in abroad. 16 in abroad. 16 years. Ize muye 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 ya ri otore akwe. Ya ri onare akwe. My introduction, my sister go put some for my food. They say I no go marry. They say that my money demand dey fine. Yeah, we go work walo. They pay family very on. Who do munya? You very on ere. Why why introduce my yes? You get no scatter scatter. Make it traditional marriage, court marriage in your. Cheers. Have any family in Nikeri? If you get your family, yes, that particular fish. Yeah, you are very right. Okay, we salt, abi. Okay, me I put. I never put am. Me I put water. I tell una say me I no dey live fake life. As una know say dem take dey do am, na make me carry am come. Na catfish, that fish, me know say dem dey use salt take dey wash the bag before. Me no know say dem dey use am for this one. I don't know. Thank you, Comfort. Thank you. I'll wash am now. See, I don put water join the tomatoes when e dry. Yes, so if una get any yeye family, gbegbe wo withdraw. Withdraw. Let us see. Gbagbe. Yeye people that dey find abroad money wey dem wan chop. Wetin dem dey find? Dem go tell us my house. Iya wa aro water. Who ga mu kin every month wa ri allowance kin ya. Iya go ta fi ya ni wa bona ya gbe wa gbon. Wa worry ya. See, I don put salt to wash am. Me, I dey take correction well well. No mu go kin ya ni ya to ai. Make dem come dey shop. No, I wan talk. How many people dey call their family say e don reach to marry? Make you still marry. Iya ta. Ya gwaligo ni ya e. Dem dey find money. Dem dey find money. Mommy person go threaten say, my sister, dem go dey threaten me. One of my brother, I just laugh. Now dem go come that egbo say, I go Nigeria, no reach house. Ima so wa my sister. Anytime I take go house, na so so quarrel we dey quarrel. When I first carry my pikin go house, dem go come my house. No be their house, my own house. Dem go come dey threaten my children say, I wan kidnap you, can I go alari? I wan kidnap you, can I go alari? I wan kidnap you, can I go alari? Family niki. You come go house, you go that kind house. If dem no see your pikin kidnap, dem no kidnap you. You sure? Dem no know my movement as I take dey go Nigeria. Dem no know my movement. As e dey pain dem well well. I get mind too. I no know my mama o. I get mind. You get one yeye family. You no know me. That make a social media now. Nothing wey person come mad say he wan come take threaten me. Itale ya nebe ma. If your family good, you know me say una the same. So why no water? Mirror no gbeme gbeme church of church again. We be five for abroad, I be four. Na my money dey take home. Why you will say? Me I put una for head. Na dey craze. The one wey me senior, he come say me I come give her 2,500 euro, make take dey do igbo. I say, Oga, ula wey born my brother, find your way o. Because of that one, he wan do marriage, say me I bring money. Now I say, eh, make we marriage. Make we marriage. Warrior, uzuo. Eh, unu ba we ti make we sister say na ya maru we ya ni. Uwe zuo. Uwe ne ya, le craze. Na money want to do marriage. If you want, you want marry. No be you plan am. You no plan am before you marry. You get money now, you wan marry now. So who wan marry, my friend? I mean, I send you a message. Anybody wey wan marry, when I get money now, I wan marry. When I no come you, who born? You get money now, you born. Yes, so you get money now, you born. You get money now, you born. No, no born. Come call me say I born me, you dey spend money. Oh, me wa me appear meeting. Me when you get you born for you say me I come bring money, dey mad. How you was stingy? If you not stingy for this life, you not make out. Ha. Ah, you not stingy. You not make out. How you was stingy, my people? You want born? Me, I get two children. You get four. Imagine you born the fourth, fifth. You see me, I come, me, I send you money. You, oh, you are born like where? Because I no come from Mugu, you come say I be bad person. You care? I care. Did I care? I no care. Oh. Now I put this one, I give you this. And the Maggi not too sweet. Before I put the fish. Did I care? I no care. Oh. Yes, oh. Imagine you get friends. Friends. You go get five children. You get two. You go point, go say, "Sister, I born, oh, I need help." My sister, man wey dey give you the belle go take care of the children, I make you dey born. I say, me, I no come gbera me. Me ro water, man, wetin me to no ro. You go there, bring money, bring money. Some people dey, this child benefit wey they give them. Family, this one go call her, bring money. The other one go call her, bring money. 1 euro no dey see save. But why Mukiyan? No, na children dey look unkept. But they chop una money, they'll say their own brother dey go school. They no dey go school. I'm talking out of experience. My last one go dey snap university, Idahosa University go dey give me years back. My mama go dey support am. But Mukiyan o, they no dey go school o. Na money they dey collect, they go dey take picture there. Iye ga ye tak me na fi wan, iye na ya fi ye ke gbiyan. They come dey cry. Eh, power too saki. Una you expect woman go just take this life, you go just take with children. You know, face her family. We are keep your own family, make you dey find another person when you want to shine. Keep your own. Una dey invest for una children, una children is your family. If you get brother wey don pass 18 years, make e go work. If you get sister wey don pass 18 years, make e go work. You can make e go work. Okay. Okay. Awa win na. Oga. Awa win na o. Awa also. I don put my fish now. See as e make sense. See as e make sense. Make I add small small salt. Comfort, thank you for teaching me how to use salt to wash this fish. Na only catfish I be dey use salt dey wash. I no dey use salt dey wash this one before. Only catfish. Make I test am. Wow, it tastes so good. It tastes so good. Na only catfish I be dey use salt dey wash. I be no dey use salt wash this one. So now I don still learn something. See am. Purity, abi yes. If una like una learn, una no like una no learn. Wa concentrate your family wa o. Awo te mu ope na mu. That's ye. If they say because you no dey bring money come again, you are not their sister. Let them go to hell for all you care. Your children is your family. Now when you dey husband house, una no get bad family when you dey comot people for husband house. Una respect una family o. My own family. If you bring man na your money. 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 So if man no go chop my money, una no go chop my money. I go withdraw. Eh. Why you eh? Why you even no share? Yes, so the truth dey pain them for body. Yes, so I'm telling you. Okay, my driving license. My sister, that my driving license, eh? E don tey when I start. Make I tell una the story. Make I cover my foot. My sister, e no easy o. When I dey Spain before I come lost my baby, I start. I just start. Thank you, Mercy. You are right. You understand? Thank you, my love. When I dey Spain, I start my driving license. I just start. I go Nigeria, come back. Masune Denoki. I lost my baby. Frustration. People start to dey laugh me. Na this story na life, na long story. Fly again na. So say that time, if you know women wey girls wey dey road, they get sense, they dey make their money. They no go expect say you go fit stop. You understand? They no go expect say, abeg, me hear this story, I'll come out. E go be special topic. So for the driving license, me I just go straight. This driving license, yes, so they too like money. Oh, if you be give them money, even your mama sef, who give them, give your mama for this month? Eh? Na be her best friend. I get them for family. Yes, if you no give her, who give her next month? You go still carry your matter go give her. Eh, say your eh. Even your mama, they go say I like money. My mama like money pass me. Maria, my one like you go back. You understand? My one like you go back. So my driving license, your mama, una mama, eh? In love wey una get, wey mama get for pikin, dem no get am for una again. Abeg, me I just go straight to the driving license. Because if I see me, I come talk about bugbe. You understand? So, my driving license for here, when I dey Aduro house, I first start. I first start, I can't stop. I go once, I no even read o. As I just dey say, I say, they say e easy for paper. Good afternoon, my love. E easy for paper. I just start, I just go. I no even read. I go, I face 16 years back. After I no be pay, na one oyibo register for me. I can't stop, I no continue. Now make me, I like people. Now I no dey like to give people money again. E go normal. Wetin you do with your money, you serious. I no dey lie. When I go register for myself with my money, I serious. You dey understand me? When oyibo just offer me, I no read. I just go. He pay 500 euro. I just go there. Years back. I do akpakpa akpa. Italia oyibo. I just fail am. Now I just rest. After I no be my money. As I go start to dey spend, you know where I was serious, you know. I was serious, you know now. I first go, I fail. I read for over that corona period. Nobody dey come out. I come two things now. I shift. I come now that time I take enter YouTube. You see am? I no be woman wey no get sense. As that corona lockdown, I come open YouTube. That my channel wey dem report now I take build am. I come open YouTube. I come open another YouTube. The now make a good make you get two things. I open another YouTube. I beg my lovers now. Make una subscribe for me in case they still report one. Me I get another one. I come get two YouTube. I come dey do reaction for one, which is the one wey I dey use now. The other one they report, I lost that one. That one, na that time I take build am. E good make we get two things. So I go drop the link. Make una help me subscribe to that YouTube, abeg. I go beg una. In case we lost one, I'll get another one. You understand? So I come dey read. I come go register for driving license. I come dey read, dey read, dey read, dey read, dey read, dey read, dey read. I dey read almost 4 hours a day o. I no dey watch anybody on Facebook. I concentrate. Facebook, if una get sense, dem dey learn. I dey learn from Facebook as dem dey talk about driving license. See now we have. I do driving license. I get life insurance o, as I dey talk to now. I get life insurance. My children get life insurance. I use am do video. Who want to know go do how much I take, how much I dey pay? I go throw everything, show the paper. I dey learn for Facebook. Una dey see am say I dey fool myself. But inside every nonsense, there is truth. As dem dey talk about driving license, driving license, you know where? You take Agelele soon. Me, I continue again. Now I go register. Corona period. E start January, February, March. I come go register May, June 20. Now I take register. So October, I come write October 20. I come go write, I fail. I fail. So I come go back again November. After 2 weeks, November, I come go write again, which is last year. I come go write again. I pass. No, no be last year, last 2 years. I come go write again, I pass. As I pass am, corona start again, go increase. I no fit go drive, no movement, nothing, nothing. So inside last year, March, abi February, they come still open. Lockdown, they come still release people. People come dey waka, dey do something. If not, maybe na 3 months I for take get my driving license. You understand? People come dey still dey waka. Inside that time wey they still take open people, movement come dey around April, June, March. I come dey go driving. I come dey go driving. I come dey go driving. First one for the driving, I still fail am. I no go lie. I fail once for the writing. I fail once for the driving. You understand? I come dey go again. People wey dey call me illiterate, na me do am by myself. I no be smelly kpekus wey dey write for. Na me do am myself. Smelly kpekus, na person do am for am. You understand? So I come fail once. As I fail once, I come still pay extra 600 euro to go again, to drive. I drive three times. I come go again. Everything come be 600. Abi six something. Then I come pass. I pass. It was like a film. Now say, na me be this. Before I pass, to know the spirit wey I get, I passed August 5th. I buy my car June 21. I don buy my car to know say I believe say if I can pass the theory wey e hard, I go pass the driving. Before I pass, I don buy car down. I buy car June 21. I never pass o, but I know say I go pass. I come say, "Igho ogbe. Na money go pass am, but I must pass." I spend 4,200 or 4,030 euro, I no remember. So before you start driving school for Deutschland, get money, na money. The theory, you no too dey kill money. If you fail am once, everything wey I pay before I pass the theory, the price, which one be theory, the exam, the rights, before I pass am, I spend just 600 euro. Abi five, four something. If that one no chop money, that one no chop money. You don't understand? That one no chop money. But the driving dey chop money. You understand me? The driving dey chop money. Na that one dey chop money. The driving dey chop money. I spend 4,000 plus. But before I pass, I don buy car. Na automatic I buy o. I no fit dey select. You understand? So, na so e come take happen. You understand? Na so e come take happen. So, I challenge you, go and do. If you get car, my sister, your stress. You fit help am. That one wey dem dey help person dey do. Thank you, my love. That one wey dem dey help person dey do, my sister, I no advise una. I no advise una. If you go the school, Now say man wey dey try, na give me groundnut say you don reach to eat o. See, I come give me change, this thing me I dey chop, dey talk. You see am? Ah, na my be. You see am? I advise una. Why I no get pimples? Pimples, this thing dey give me pimples. I advise una. Do am yourself. If you do am yourself, you know your limit of driving. Some people get driving license, they cannot drive, but they no know rule and regulation. You understand? You no read, you no know the rule and regulation. You wan go do practical yourself. E go hard before you pass am. Una see many kpekus. Based on say no be she pass am, no be she write the theory. She say na six times na she fail. Many kpekus. Na six times she fail. If you read, you pass the theory yourself, e no go hard you. Na only once I fail. You understand? Do it yourself. Some people get driving license for inside wallet, they cannot drive. The day when I get driving license, na that day I start to dey drive. But I don already buy car. You got me? Do it yourself. Take time. Do am. Read. Huh? 90% people no dey write am theirself. Na me do am. I no go school o. I be JSS 2 dropout. JSS 2 dropout for Oronigbe. If I can do it, you can do it. If I can do it, me wey be illiterate, wey no go school, JS 2. You wey finish secondary school, why you no fit do am? The washing machine don off. Why you no fit do am? You fit do am. Do it yourself. Illiterate fit do am. You wey finish secondary school, you no fit do am. No be by go to school. If I tell you say I be JSS 2 student, you no believe. I can read properly. I can write. For speaking, I dey find am difficult. I dey understand, read and understand. If you be person wey dey read and understand, you can pass it. So go and do it. No be everything dem dey do for person. Any ya unu wa. Una be smelly kpekus wey be start illiterate. As now you can read and write, abi na only bad comment you know how to write. Go and do it yourself. You prepare money, na money you go kpa. You go chop your money. You understand? Do it yourself. I do am myself. I be new for Germany. Yes, na only bad comment I sabi write. If illiterate like me can read and pass, just once I fail. You wey dey write bad comment, you no fit do am. Go and learn. Go and learn it. You understand? Go and read. Take time. Take your time. Take your time. Create time for yourself and read. This my driving, eh? If I tell you help wey e dey for me. Now, I wan go start school next month. My school na 8:30. My son school na 8:15 dey start. I comot for house 8. My last born na 7:30, 7 o'clock e don enter school. My plan now, I still dey sleep well. I wake up 7. I rush. That kind thing, no dey bath your children every morning. All those packaging life, I no dey live am. Sometimes I dey bath my children go school. Sometimes I dey bath them in the evening. E go reach them take go school. In the morning, I'll clean their face, brush them, clean their hair, you know. If they come back, they go bath. You understand me? Every evening, I dey bath my children for winter. Every day, every evening. You see, they wake up 7 o'clock. I wake up 7. Or rush make their thing, rush dem, give dem breakfast or fair eat, put for their bag. Na make me dey buy those small small bread, chengari, cut dem put for their bag, water, everything. If guys no take in the evening, arrange dem put for ground, put am for fridge. You understand? So I go enter take car. I first go drop my last born for kindergarten. I go comot 8 o'clock, 8 or 7:50 or 7:55. My son school na the last one na 5 minutes drive, leg na 30 minutes e far. I go drop my son for school. If I dey come, cause my first son, his school to where I dey go na this side. My son own na this side. If I dey come, I go drop my son. The day when I fit no go drop my first son, he go go himself. I go drop am. My school na 7:30. Inside this 30 minutes, so now they talk. So you see as car good. Then I rush go my school. I still get time. Una see am? If I dey go, if I wan start, I go subscribe to my phone. I never do since I come from Nigeria. As I take the single mother life, I dey show una. E good to organize. Organize your life. Plan am down. Get your driving license. E make things so easy for you. You see am? E make things so easy for you. No let person help you write am, my sister. If they catch that person when he wan help you, as me dey, I fit help person do am. I don get the experience, but I no try am because of money. If they catch that person, they will ban you for 4 years. You no fit do driving license. Who do am for you? They go ban that for 4 years. You understand? I see the law. I no be okwo don ewu o. My husband will come pick me now. No. I do things myself. Na make man no fit shakara for me. They got me? Na they got me. So una learn how to be an independent. Organize yourself as a single mom. Make things easy. Save. After you don get driving license, wetin you dey plan again? Na to buy house. If you fit get driving license for Dutchland, you are a big woman. One of my friends do driving license for Dutchland, 7,500 euro. You understand? 7,500 euro. So you can do it. You can do it. May I show una my pepper soup? Wait. Una see as e dey make togo, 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 togo. Una see am, e don almost round up. I don almost round up. You got me? So that money wey I want to take dey do, come baby, come baby, come baby, baby come, I'm missing you. Una dey save am, take go do license. Save, buy house for your children. Pikin wey you born for abroad, you no dey go house. Una know that. So we will do a special topic for that. Okay? They don't like me because I'm too irao, odinya, independent. They no fit use me. I plan for my children. Not to get 100 children, let me go, now you take make am. You as a single mother of two children, before you decide to marry again, make sure say you don study this man, say, yes, na for better, for worse. No carry belle o. Try cut marriage. If you no see that one, abeg, dey train your pikin dey go. How I train, eh? No carry belle. Aimweko. Aimweko. Before you think say you wan born again as a fucking single mom. No say yes, e well anyway. Yes, it's capable. Say my maid dey marry, maid dey say e don marry. Na me una dey live fake life. Na me una dey live that kind life. No, I no dey do that kind one. You want me? So my beautiful lady, me I turn stash. See you guys later. You know, because of this live video, people wey wan come kitchen, come help me. Smelly Toto, I don't know Smelly Toto. Yeah, Obiekia wife, Small Bola wife. Rabayo, na what be a call name. I no dey give them shout out for free. Una know Smelly Kpekus, Obiekia wife, Obiekia wife. Una know am. You know why I no dey reply am? She all go on when I go there. I no dey reply am. She too small for me to call her name. Smelly Kpekus, who know her go know her. Obiekia wife. Yes, I no dey call her name. I no dey answer her because honey, honey, wa owa. That her followers wey she get now, buy she buy. If you don't know say she buy followers, more una go see video wey she dey do. She no dey see view. If you get organic followers like my own, una see if I do video, I may not get a lot of view. No, no be big man wife. That one too puckish for Smelly Kpekus. That one too puckish for Smelly Kpekus. You understand? Why I no dey care for viewers. If I do video, people dey always dey come. to watch my video because they know I'm a comedian, I'm a funny woman, they love me for who I am. That's Many Kpekus. Or what we video because she buy, no be organic. She no get people wey dey follow am. Na few people dey follow am. Eh? Any no get. No carry live video more than 10 years. Eh, improve. Me now, na January I come out on live video. At least maybe my, if not because I lose that my first page. Eh? I for don be big girl. Big girl, you know, big girl, you got me. This page now, I just open up before I go Nigeria. You see, new page. I get organic lovers because I say the truth. People call me and tell me I love you. You know how many women they call me? Women believe in me. Yes, my program is for women. Men, some men still dey get sense for wetin I dey talk. I said it, I say it the way it is. You can, if you dey do real things, people dey observe. Who dey lie, people dey observe. Who dey fake, people dey observe. You understand? I get lovers. Yesterday, one guy for Italy still put 50K for my account for free. 'Cause they, who na only the one wey dey their position trolls. Now they dey cry for wetin I dey talk. Okay, but una see video wey I do when I say Iriekia, e dey pain our men, they dey leave bad comment, they dey cry. When they dey come out, they describe our women kpekus. Nobody dey describe, but una see am, una see that they wan try to intimidate me, but they dey try to take advantage of us as a woman. If you talk to describe that their gbola, e dey pain. Why every day? Na okra blood. You understand? Una okra blood. If una wan respect as a man, make una dey address us women. Make una no dey talk down on us. People wey dey do am, make una call them in order. Say una no call them in order to stop such rubbish. What a man can do, a woman can do it better. You cannot be bringing down our women and expect us to keep quiet. It will not work. Intimidation must stop. You got me? Intimidation must stop. If you dey find, una dey find respect. People wey dey insult our beautiful woman wey dey born una, call them in order. I will stop it. You got me? Say una no call them in order. If I come across some video wey one name it take dey describe woman kpekus, na make me dey do all those video. Payback. Do me, I go do you. You understand me? Do me, I go do you. You got me? God bless you all for watching this video. If you really stand by me, all those video wey I dey do, na payback o. Payback. I know wetin I dey do. Una may not understand, but I know what I'm doing. All those bad comments wey una dey see, una no find am interesting. Wa agbawo kan also opinion no tie. You understand? If you don beat small pikin, you leave them make dem dey cry. If they want respect, make dem respect us women. We deserve to worship. E no easy make woman carry belle for 9 months. When one idiot go come out, come dey describe our body, dey talk to us anyhow. It's a taboo. And they go dey clap for am. If I talk, una go say me I bring una key. Una go gbuwa wa. Na payback video. I know wetin I dey do. Who go understand, go understand. Who no understand, make e cry. You understand? They dey try to bring us down. So we have to describe them also, so that they go know how it is, how it take dey pain. Women are made to respect. You got me? All women deserve to respect. Nobody be inferior. Una go dey say whether na they be God wey create their gbola. Na women be God wey create pete toto as they talk. When e be say pete toto, na dem dey suck am. Una no dey think. Na only una dey pain. Na women, na the women create theirself. This place I go cut am, come repost am. Make una come across am. When una dey cry say na whether na the men create theirself, na the women create theirself. Na go dey talk to women, dey cut their sharp. Una dey create theirself. No be condition. Woman wey go stay with old woman dey lick kpekus. No be condition. Una dey defend una self, dey put fault on ourselves. All of us na ashawo. You no understand? Man wey you no be ashawo, e go get yes or no, e go get value, e go work, you go get choice of a woman. So una no come here come dey intimidate us, expect us to shut up. I no dey fear to talk. Anything wey I wan talk, you no dey gbemegbe. I be Osho, I agree. Osho, I agree. You got me, I go do that Osho something for una. That way you are all clear. Una dey understand me? God bless you all for your, those wey you dey understand, na God go bless una. Those wey, women wey dey cry for the comment section, join the men. Oku Ogbeluwa. You understand? Una go advise them. Make dem respect us. You got me? What a man can do, woman can do it better. God bless you all for watching this video. See you guys on my next video. Ciao.